Оскуолалаахтара биир баара олох биллэр. Дьо хатырыкка онон тренер туруоран онтон тахсыыта. Дьара хана дьара дьара да. Дмитрий Бутурга тутта. Чапалов Дима тутта дьара дьара атаакыра хайын курдук дьара. Хана сире оҕону бары бери хватин приемунан Иккин олохсаанын эрэллээх кыайыы түстэ уонна үһүс эргииргэ таҕыста Ньургун Протопопов иккис хомустаах Бэтэрисиилээх иккис түһүмэҕин ылан, иккин олохсаанынан төйүнэн истэ Анатолий Тимофеев эҕэрдэлиир хайын хатырык. Ол эрэн Станислав Осипов дьарыгырар уол хата суолура эмиэ мастаркыытынан дьарыгырар. Эрэ кириэбит исиити буолар дьэ. Александр Трофеев Айгылар. Үһүс эргиир. Протопопов Ньургун иккис хомустаах. Ахамидовна Станислав Осипов туһугар Вера Александр Трофеев диэкилэр бар гүттэ! Стас Осипов диэкилэр Станислав Осипов! Онтон Ньургун Протопопов оҕолорго Россия чөмпүйүөнэ Модьуну Бэбдигин эмиэ улуустартан биир лидер тоҕон киинэҕэ Анатолий Тимофеев диэкилэр ханна бааргыный? Кирилл Свобода диэкилэр ханна бааргыный? Анатолий Тимофеев, Хатырык! Ахсаан биир бииргэ! Дабыганеттан эмээ биир эмээ Хатырык иккис хомустаах противостояние Станислав Осипов, Андрей Дьяконов. Аататтан Анатолий Тимофеев Серебекине түбэспитэ дьэ көрдөрөр хантан ыларын. Ортотуттан ылла, уол дьэ. Дьара, ол гынан билигин кыйыны таһаттан тутан олорон кыйыны иһитиспитэ. Гынан баран билигин иһиттэн ылла. Жара, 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 о! Жара, 2-1 ахсаанынан бэтэричилээх киирсиигэ кыайыыны итистэ. Уонна финалга таҕыста Анатолий Тимофеев Хатырык! Аҕанталаах кэбиһиэххийэйин. Дьэ билигин полуфинал. Муктан Андрей Дьяконов Хатырык. Хотторбуттара үһүс, кыайбыттара Анатолий Тимофеевтин финал. Дьара эмиэ противостояние иккис холустаах Хатырык. Яра Стас Осипов Яалала Покера, Андрей Дьяконов бөдөҥ хатаҥ дьэ улахан саха бухатыыра. Яра, отау Андрей Дьяконов хатаах балаҕан тахтан баран оо таах олох Дьарыкка тренажеру тардар курдук тардан кэбис тахса биир нолга Андрей Дьяконов тугар. Да, икки нол ахсааннаан раз кыайан этистэ уонна финалга таҕыста Андрей Дьяконов түбэ. Станислав Осиповы үһүс миэстэнэн аҕатталан кэбиһэххин. Я хатырыкта. Э, төрдө түбэ, бэйэтэ хатырык аата. Ата бары да элбэх кытпэттаттан. Амоҕа фокус яка. Көйүн итиста моҕа фокус Николай Дьяконов бурата. Дара. Ама кыйык. Дара уонна финал. Кыратык кыналан. Анатолий Тимофеев бет күүстээх киирсиигэ диэттэн финалга таҕыста. Оны кыратык хынньана түһэмэн билин уол уойугар уойу үтэ Андрей Дьяконов хатырык. Дьэ ол кэнниттэн бу кэнниттэн буолар ох саан Еще одна. У меня много. Смотри, у меня много денег. Биир кириэкэ. Иккис олохсаамаан итэҕэтиилээх кыайыыны ситистэ уонна мас тардыытын көрүҥэр чемпионатын аатыла Андрей Дедовев Хатырык Түбэ. Дьэ, манан мас тардыыта түһүмэҕэ түмүктэннэ. Билигин биһиги бөҕөстөрбүт оҕотутуйан барыахтара. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык Два-ноль, Сивцев Айсен туһатыгар. Тагынырыллар. Полетинский Данил. Оһуоккам дьолустаан иһиттэн ылла, бэрэ кытаанах тутуу буолла. Бэрэ барда барда Оһуоккам дьолустаан атаакалыыр уонна иккис маһы туора тардан ылла. Дьэрэ ахсаан биир-бииргэ. Дьэрэ кэлин ылсыыта. Дьэрэ дьэрэ. Дьэрэ кытаанах тардыы. Кайынырык. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Дьэрэ дьэрэ. Дьэрэ. Дьэ кытаанах дьулустаан! Финалга таҕыста. Чэрэ финалга кинилэр Сиипсэ Артем, Околовка Чэрэ Иварын олор, алараттан көрүс. Улахан улахан киһи курдук Семенов Федя бастакыга сурунна уонна финалга даҕаста, кини финалга Чапалов Тимурдун көрсүөҕэ. Дэрэ старт бэрилиннэ, мас ортотугар турар. Дэрэ тура тура мас аа, кытаанах ау, Сиипсэ Артем. Дэрэ тардыы барда барда барда, аа, сүүрэллэр сүүрэллэр. Околокко дьулустаан маһын тутар. Дьэрэ тутар тутар тутар. Корно! Дьэрэ олордубут. Сен сразу тардарыңна. Сүүстэргэ атакалыр, атакалыр. Ословков көмүскэнэр. Сюда! Дьэрэ, кытадан киэкэн уонна сүүстэ көрсөн. Бастыйкы класстарга Хатырык ыһыаҕын абсолютнай чемпионы буолла. Эҕэрдэлээ киэкэн. Наратыман билигин хөдүрү Токолуга награждение Кэрэ Семенов Федя уонна Күөх фондаттан Чепалов Тимур. О, Семенов Федя! Дэрэ. Дэрэ, дэрэ, Тимур Токолов. О, Семенов Федя! Дэрэ, эҕэрдэлээ киһиэххин уонна хатырык ыһыаҕын үһүс төрдүс класстарыгар абсолютнай чемпионунан буолла. Сертификат. Улахан улахан киһи курдук Семенов Федя бастакыга сурунна уонна финалга даҕаста, кини финалга Чапалов Тимурдун көрсүөҕэ. Дэрэ старт бэрилиннэ, мас ортотугар турар. Дэрэ тура тура мас аа, кытаанах ау, Сиикчэт Артем. Дэрэ тардыы барда барда барда, аа, сүүрэллэр сүүрэллэр. Околокко дьулустаан маһын тутар. Дэрэ тутар тутар тутар. Корно, дэрэ тут Сүүстэргэ атакалыыр, атакалыыр, Ословков көмүскэнэр. Тута! Бастыйкы Хатырык ыһыаҕын абсолютнай чемпионы буолла. Эҕэрдэлээ киһиэххин. Наратыман билигин хөдүрү Токолуга награждение. Семенов Федя уонна Күөх фондаттан Чепалов Тимур. О, Семенов Федя. Дэрэ. Дэрэ, дэрэ. Тимур тордолор. О, о, Семенов Федя. Дэрэ. Эҕэрдэлээ киһиэххин уонна хатырык ыһыаҕын үһүс төрдүс класстарыгар абсолютнай чемпионунан буолла. Өскөн хараххын утарын көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕар түгэн буолума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабын хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары туттума. Өлөр күн кумун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол, хайдах да улуй, барыдын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилии харсыһан, саатар бэрчэскит харыстаан. Омугу бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугу туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөр тумул, кутталгын тумул, эр киһи буол, эр хотун буол, айдакта улуу, барытын тулуу, эр киһи буол, эр хотун буол. Иккис миэстэ Ксенопортов Кирилл, минута 05 25. Дээдэйинэн кыйсыы буолла. Иккис хомустаах уонна чемпион бригадын ылла. Минута 04 12 Станислав Осипов. Дьанан помоска ыҥырыллаллар. Сүүрүү көрүҥэр миэстэлэспит үс миэстэҕэ Попов Максим Хатыҥыры. Иккис миэстэ Кирилл Ксенофонтов иккис хомустаах. Уонна чемпион аатырылла Осипов Станислав иккис хомустаах. Дьэ бу эдэр уолаттарга спонсордаан сүүрүүгэ 30-90 тыһа уолаттар. Станислав Осипов иккис хомустаах. Кыһыл көмүс медаль 5 тыһыынча уухаччы уонна туоһу сурук көмүс букваны хорлуу. Вера Нахамен Иванович Инок тутур турра. Вот я спонсор. Вера, тыты тохсу тыһын эҕэрдэлиэххэйин! Оны Иван Ивановичка махтаныаххайын! Тигээйлэр өссө элбэх мүөтү оҥоро турдуннар, дьоннорун үөрдэ турдуннар. Минньигэс мүөтү сии диэххэйин куруутун. Аха, дьара. Күндү ыалдьыт дьоннор уонна хатырык олохтоохторо бу бирииһи аҕабыт уонна эдьиийбит Клара уонна Иван Поповтар чиэстэригэр оҕолоро туруордубут. Кинилэр мантан Хатырыкка оскуола үөрэнэ сылдьаннар Хатырык, Нам улуустарын чиэһин Лүөккэ Элгээчикэҕэ элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Ол кэнниттэн аны ЯПУ-га үөрэнэ сылдьаннар республика чиэһин элбэхтик көмүскээн Дальний Восток илин зоналарыгар улахан күрэхтэһиилэргэ кыттаннар, бириистээх миэстэлэргэ тиксэннэр Лүөккэ атлетикаҕа сүүрүүгэ именно улахан ситиһиилэрдээтилэр. Ону санааммыт уонна ахтаммыт бириис туруордубут. Аркадий товарищ кэбистэ. Уонна кыайыыны итистэ күөх муннуктан тустубут Стручков Павел. Хатын көрөтө дии. Күөх хомуга Лукин Никон, Семенов Леонид, Бринеля Прокопьев Петр, Петров Николай. Яра Бартану, Түбеду, Яра. Яра. Никон Лукин декелер ханалар гидей. Леонид Семенов декелер баллар да. Ана, вортаатта кыыска кэлбит фатта. Яра, кыһыл атаакалыыр, түбүр ортотун ылан баһыдьар, бастакы кыйылаах баалы ылыах курдук. Ол гынан барда. Бэлэлэлэ Прокопьев Петр, Петров Николай бастакы баалалла. Никон Лукин. Түбэ. Яра атаққа киирэн көрөр дьэ. Дөбөлү хотторон иһэр Леонид. Ола дүрэлиэн наада дьара атаҕыттан алла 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 дьэ. Атаҕыттан алла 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 таа таарыа курдук. Аа, уону иһин баран шашлык сиэн кэлбит күүс суох боҕо. Үктэ өрөөн кыайыыны тистэн Семенов Леонид партизан. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххин, бүтүн тохсутуйа. Ягырылаллар Хатырык чемпионатын финала Петр Прокопьев, Николай Петров. Бэлэлэ Протопопов Нюркун иккис холустаах Яковлев Станислав. Петров Николай олох танкалай канады. Яра. Дьэ, да Коля звезда эбиттэр, халыннарда. Күһүҥҥэ барыта Николай диэки улахан наадалаах специалист быһыылаах администрация да ханна да. Аан дойду буруу хана Николай атахтаан көрөр. Бүөтүр аһаа Прокопьев аһаа бүтэн анньан көрөр. Бүөтүр арый сыһыаннаах быһыылаах таҥаһыттан халыттан көрдөххө борсуокката диэн. Аһаа. Нохолоохо Николай оттон Дэһэтин таһааргата суол диэн кэтэһэллэр быһыылаах сиэп иҥ бөҕөтө. Ол гынан популярнай хаамайдьа. Яра кыһыл көбүөр ортотун тутан турар. Петр Прокопьев эдэр уол быһыылаах эмиэ. Аа дьэ уолу Николаин избор лааргынна быһыылаах халатан. Яра, аа дьара. Бэлэмнэнэллэр Протопопов Ньургун Яковлев Станислав. Түһүлгэ ортотугар оттон биһиэхэ бүгүн этэппитин курдук спорт национальнай бикиинин үлэһиттэрэ Егор Друзьянов, республиканскай удовлетворила судья. Көҥүл тустууга спорт маастара, дьэ мээнэ дьоннор бодоттор. Красивый баадык бырахта гынан баран Николай норуот күүһүнэн эрдэ охторон кыайыыны тистэ. Николай Петров хана ташы ханы. Ула күрэхтэһиитэ тахан бараарымата. Дьэ норуот үөрдэ де, норуоту үөрдэ Николай молодец да. Йоганамыня Петр Прокопьев бэккэ миинисин оҥордо гынан баран дьэ. Арый-арый дьэ атахтан үчүгдүк тохтохун наада дьэ. Протопопов Ньургун Яковлев Станислав Дьороххоло Олохо дүгүн атахха киирди. Кой! Дьэ уонна күөх муннук. Дьэ кыайыылыыр Яковлев Станислав. Хаала, тоҕо түргэнэ дьэ хатыры буолуоҕа. Үөрүү көтүү. Аа, трибуна олох оргуйан олорор. Эй, Илья Афанасьевич обуто виделлээччитэ барыта. Бары онно Илья Афанасьевич обуто виделлээччитэ. Дьэ, дьэ лидер Осипов Станислав иккис холустаах Дьяконов Андрей Хатырык. Дьэ да, бу кэнниттэн өссө биир интэриэһинэй тустуу. Тимофеев Анатолий, Ксенофонтов Кирилл. Дьэ бу, бу хапсыһыылар дьэ бүгүҥҥү хатырык хотойун дьылҕатын быһаарыах курдуктар. Мин тойоннооһумунан. Онон дьэ ыалдьан биэриэххин. Дьэ, Андрей Дьяконов Уйаана Улахан, Станислав Осипов. Дьэ манна быһаарыылаах, дьэ манна иккиэлэрин туохтарын барытын быһаарар. Дьэ, Станислав Осипов. Ыраахтан иитэ оҥорбон үктэ эрэ тиэрдэ буолбата дьэ. Ырас кыайын этистэ Андрей Дьяконов. Түбэ, дьэ, Хатырык. Дэ тибиилэ тибиилэ аха. Хапсаҕай колхозкарытын көрдөрдө ыҥырыллаллар дьэ эмиэ биир центральный киси. Анатолий Тимофеев, Кирилл Ксенофонтов. Бэлэмнэнэллэр Попов Максим Охолодков Семен. Яра. Яра биир Ох, дара тутугу буолла. Дьэ, Анатолий улахан кини тустууга тустууну оскуолатын ааспыт уол, тустуук, хапсаҕай дьаатын ааспыт уол, Нам улууһун чиэһин элбэхтэ оҕолорго көмүскээбит, кубоктарга тустубут уол Кирилл Ксенофонтов. Кирилл буоллаҕына дьэ, масчыт. Күөххэ бастакы баал. Кыһылга баал. Күөх, күөх уотах кыһылга биир очко. Кыһылга хэрэтии диэтим. Ол иһин. Ахсаан Гиннулга дьэ Анатолий Дьэ уу халада аадилиитин баайа аадилиитин баайан кэнниэр тахсан баҕарар. Бараада даҕа көстө. Анатолий Тимофеев хатырыга хатырыга хайын Дьоҥода улахан хардыыны оҥордо. Ылыраллар Попов Максим, Охолопков Семен. Бэлэмнэнэллэр Дорофеев Александр Чепалов Милан, Чепалов Дмитрий Горькийгэ ханньанна. Лера иһинигитигэр Попов Максим оттон билигин сүүрүүгэ хатыҥ өрүү сүүрүүгэ үс буолла. Семен Охолопков иккис хомустаах, улахан тустуук уол, хапсаҕайдык тустуук дьэ. Бэйэтин туга кэллэ. Медаль ылла манна ылыан сөп. Максим Попов оттон уже мэтээллээх, онон да улаханнык эрэлэһи да уох, ух хада уох, сүнньүн эриэн баҕар. Яра Хэмэнэ Холовка атаакалыыр. Бэлэмнэнэр Трофеев Александр, Милан Чипалов. Дьара, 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 дьара. Тутуһуу буолла. Холо! Оо, дьэ. Кочерга диэн приему хатаан оҥорбото. Кыайыыны тистэ Холовков Семен. Иккис хомустаах. Дьара Аңыралалар бастакы эргииргэ бүтэһик пааранан. Дорофеев Александр, Хатырык Чепалов Милан Түбэ. Дмитрий Чепалов Хатырык бу эргииргэ аһынньанна. Туох интриһинэй көрүҥүйдэ биир атаҕын охсуутун таабаҕын иннэ туран Дорофеев Александр да бэриэккэс приема көтү. Хапсаҕайга хаҥа көрдүм инник приему. Эми чөйдүк уһуллалар ини айрым YouTube каналга көрүөхпүт. Интириэһинэй охсуу буолла. Хайдара ушуу да айкидо дугула. Дмитрий Чапалов свободнай, билигин ол кини ол иһин бастакынан таххар. Дьара иккис эргиир. Олох буруулуу өтөр сип-сибиэһэй Дмитрий Чапалов, кини өтөр Стручков Павел, биир кыайыылаах. Бэлэнэрэлэр Семенов Леонид, Петров Николай. Дьара Стручков Павел хатылары Маан үчү баай түспүтэ. Яра. Яра Дима мия. Хола Дима атын манна. Хола Дима атын. Айста. Тоҕо того. Яра YouTube. Ояра YouTube каналга үчү бросок тургары болду. Улахан түүлгөлөттөн тоқтатына олбыраллар. Яра агырылалар Леонид Семенов партизан Петров Николай Хатырык Хамалиной. Яра. Бөлөнөрөлөр Яковлев Станислав Дьяконов Андрей. Туппахтарылар. Мена Коля хата мэтээлгэ тиксиэ курдук таманы кыйтаана. Э бутууру киитиэр туора диэн күүскэ киссимэ диир бу. Яра уода. Хола хола хола. Николай Будун, ай Николай Будун. Хола Николай Будун. Хола Николай. Ай Николай Будун. Төрүт буорун буллардылар. Ийэдэ. Ахсан кыйыны тистэ Леонид Семенов партизан. Николайга арды. Жана түбүлдери келбеттин да бу. Күн тииле көрдөрдү. Ыҥыралалар Станислав Яковлев, Дьяконов Андрей, Бэлэнэрэлэр Тимофеев Анатолий, Охолопков Семен, Александр Дорофеев Бэргиргэ аһынньанна. Аман бэрт эриэккэс приему көрдөрөн кыайбыта. Ону уойгар таҕыстабала. Дьяконов Андрей Девриними аа дьэ сүнньүттэн сөрүүрдэ хайыы дуолу. Серьезно кыһынды, күлэ сылдьыма. Атаҕатта маан кутук, во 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 дигинне. Бу, тоҕо бэйта. Ха, о, хаады хаамта Андрей Дьяконов. Олох, айкидо диэн сымыйа да. Я, дебилеме центральный киси. Тимофеев Анатолий, Холодков Семен, дебилериннээх уолаттар. Иккиэн тустуу оскуолатын ааспыт уолаттар. Ол гынан баран дьэ Анатолий Яна Рюбухан Сэмэнэ Холодков буолла дьэ төһөтө кырайааннана оттукан Хатас Боотуругар отто хапсаайга барыларын хаардыы хаампыт уол буолла дии. Дьэ онон дьэ Ээ, Анатолий дьэ бу ааскы республика чемпиона эбит. Эдэрдэргэ онон дьэ хапсаҕай оскуолалаах уолаттар дьэ дьиҥнээх хапсаҕай дьыттар дьэ киирэ бу киирсэ сылдьаллар. Арыый тириэнэ оһохпуну өр баай киирсиэхтэрэ игин. Ньукулай эбитэ уонна түргэн баайдык кыайыата. Онон дьэ бу күүстээх хапсаҕайдьыттар дьэ уонна арыый тириэни таах дьэ активно сиэтилэр синигэ. Онон иккис сиргирбит түмүктэниэҕэ. Дьара дьара Анатолий Топиев илиитин баайда. Уолу баайа курдук дьара. Бастакы баалы хорунна кыһыл Анатолий. Анатолий Тимофеев бастакы баалы хорунна. Онука наада, дьара. Анатолий кэлэн манна сүбэ буола турар. Хайдах тааһа көтөҕөлүннэ? Э, Ньукулайгыт кэлэн. Бу дьыалаттан тааһа хайырыттан көтөҕөбүн диир. Сүбэ ама биэрэбит буолбута. Дьара, Ньукулай бүгүн холустаах чааһа. Аа, тааска хайдах гынан бастыахха үһү диир. Мотону ким да кыттабатаа бастыахха сөп диир. Ох кыры! Сенендere баға киде! Ох деділдер. Аа, да улахан тустуута кene маннык буолааччы. Аа. Аа, Костя Звезка. Иккис баал, 2-0 ахсаанан Анатолий Тимофеевка иде. Яра, яра, яра. Яра, яра, холокка, тиіне кустууту. Эй, тиіне саңарыла. Яра, раскрытиста Анатолий Тимофеев. Я оны кыйыжыга сүбүй махален. Хәбәлі холокка мақтал да, кырылы хамсаны көргөттө. Бүгүтегер милисында улууда оларды. Дәрә кисен кирбин мана түбүктәннә. Я олаттыбыт бэһи ола хааллар. Хәбәлі холокка алтыс буолла. Дәрә билигин Ырылалар маған икки сергингер кимбит бир кайыла Анат Александр Дробеев, Кирилл Стручков Павел. Бәрәлә Семенов Леонид, Дьяконов Андрей. Анатолий Дробеев бір кирге сыннянна. Дәрә Саска, аны Саска өткейді. Дәрә Александр Дробеев, Стручков Павел маған олық кылбыр күшіні көнсіне көтөбіді. Қапсағайғы оқ приемдары көтөбіді ол. Ага. А, Тары Бакар, олох халгынынан. Олох Кытай ушу истырын курдук. О, қара дебин да ол чуя да бу. Көбер отут олохты биэрбэт қапсағайы дии была. Туора сыйырнаах оосуол была. Хада оҕону. Туора буолла. Хада тото а, оны. Туор кимere тарыйда да уоттара о хада күлүстээни. О, яллах, за туора барсалыр буолла жоо. Жара туора ора буолла туора. Александр Дорофеев яллах диити күлүстээс тоолла. Ага. Жара. Ага. Жара Егор бинян каратытта. Ага. О, хома милиселер гына ола. Жара жара. Хада милисini көрән күтә бүгін нақы. Көтөрән ол милисini жара да. Киреней дей. Жара. Кыһылга бастыкы очко. Тустутар оны минута болла. Я Павел Стручков та тустар болла деді. Колбаңнатан. Атыңары, ага. Атыңары бөҕө кисен. А, туң бүтчө коттор тауып болла. Айкидо жери тулара хада. Бир Александр Дорофеев. Ордалаг Ана олду бала. Коракка туңара жергара була. Айкидо ойын хыджар була. Яра Семенов Леонид Дьяконов Андрей. Тимофеев Анатолий таққан уза полуфиналга таҕыста. Дорофеев Александр Типин. Яра. Яра она подсечка инде тылдар. Опа, да, оны Аха, бу кайбыттара, манта би кайбыттара, финалга тақар. Би хоту төрдүс место бар. Болды қуаңы Жара да би Аян көтө тағына жара. Көңіл берді, тедір болды. Өйден оғылы, осколы ото. О, о, бұрақта тақы кейін көрі. Жақын Андрей. Таолы. Столба күдік тұра. Ойне пастичкалан көпті. Ага. Яра, бастыкы бал. Түйөк минутта тустар Андрей Дьяконовка. Яра, о, қодар дебуген тәдә. Төрді жерге болуға, қода. Төмен көрбінің сыйылын кебісті о. Ага. Дьэ, Хатырыкка айкидо хайдыбыт дойдута эбит да. Ортон айкидоға кайтыла. Я молодец, үчүгэй кырыһылай тустууну көрдөрдүлэр. Дьэ уонна дьэ үһү буолан хааллар. Леонид Семенов Аделяхы эдэркээн уол түптүс миэстэ буолла. Кыл мүччү үһүс миэстэ медальга тиксибэтэ. Ыраах бартаһантан кэлэн кытта сылдьар, хаамыы ыраахтан кини кэлэ сылдьар буолла. Дьэ, уонна хааллылар билин кырдык күннэлэн кэнниттэн Тимофеев Анатолий, Дорофеев Александр, Андрей Дьяконов, ааха уонна туохха хаалан олорор. Да, хатырык чемпионата буола турар диэбит курдук. Аха, уолаттар барыта хатырыкта хаалалар. Даатан Илья Ильич Илья Афанасьевич оскуолатын ааспыт оҕолор бары дьэ хатырык оттон биир күүстээх тустууктарынан биллэр. Олортон биирдэстэрэ бу Вячеслав Иванович Данилов бээ буолгут. Аха. Этэргэннэр. Олох уоттаах киирдилэр да. Яра. Яра, ким Талбан строительнай компаниятыттан биэстэстэр ымыр сахаайын олорор эбит. Явана хас биирдии очко баһарлаах болар олу. О, хана, о, хана, тахтаата. Жара, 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 о, Убайын Севан ылан түһэрэн кэбистэ уонна кыайыыны сиэн финалга таҕыста Анатолий Тимофеев. Да. Александр Дорофеев мэтээл хаһаайына буолбут эҕэрдэлээн үһүс миэстэ буолла уолбут хапсаҕай курдук көрүҥҥэ. Тыынча уу харчынан бириис иккис миэстэлээх Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатыттан тыынчалаах сертификат уонна муҥутуур кыайыылаахха строительная компания Талбан генеральный директор Федоров Андрей Сергеевичтэн ымыр биир да куһу сыыһаппат саа. Таллахайдаах саада, онон кыайыахха наада. Дьэ бу лидердэр. Дьэ таас, тааска ким иккис барар эбит, дьэ ол баһаарар. Бу баһаарыан сөп. Яра. Дьэ войду бырааттыылар аха. Андрей Дьяконов дьэ. Дьэ бу икки уол дьэ бу хасаа баалар була дьэ манна хайтара балаһанньаны көрдөххүнэ олох тэбис-тэҥнэр дьэ манна ким манна кыйбыт тааска бүтэһик баран эккирэппит олох куһу сыыһаппат саалыы курдук балаһанньа буолла. Онон дьэ уолаттар дьэ серьезно оҥостук. Ол Ой Андрей кыйа хоту тутан иһэр биир нуулга. Ох, тур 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 тур. Иккис. Икки нол. О, гына дьэ тур тур тур. Дауна кыйыны түстэ Андрей Дяглов! Ой, ой, курдук братан дьаһа. Кыратык өссө хайда түстиэтэ аха. Дьаҕадылыкын да чемпионата дьэ уонна дьэ дьэ да тааска балыһыня болор болор да. Олох сыһан сахаайын өссө Михайловский Владимир. Хастаал бити таспыт. Дьэ, ол кэмҥэ Уйа. Стеркалка Владимир. Да, Никон ылла. Ара. Таарлаппыйта. Тиэвэр таарда. Жанныттан ылла, уона барда дьэ. Дьэ, Никон Лукин дьэ эдэр оҕолор дьэ кэлэн киисээдьалларын түбэлэр баллар да хана киһи ыһыахты кэлди диэн кулбатта. Дьэ, дьэ Никон барар да барар. Ол таанар үөһэ батах курдук гынан баран тээттом кыгынан барар олох эргийэххэ наада. Олох ыраана эргийэн баран бара туруохха наада. Тохтоотум даҕаны, аһаа уол олордо. Дьэрэ, киттэтэ. Дьэрэ уол аһаа. Оу, дьэ, ол гынан баран дьэ. Дьара ровно хаһый? Диэн 30 дити баар 16 сантиметр. 2 метр 30 сантиметр. Дьара ыҥырыллар Прокопьев Петр, бэлэмнэнэр Протопопов Ньургун. Дьара билигин да уонна да оо хода уол чыыппытта. Толя хай бары күүстээхтэр бу та хай ойдуор хайда быраттыыт. Петр Прокопьев, дьара барда о. А, дьон. Дьара, вот. Аргайдык дииллэр, ким эрэ түргээтэ дииллэр. Мин уол бэйэтэ билэн истээх хайдах илдьэрин дьэ. Аа, дьэ, дьэ. Дьара үгү биэ ааста, отуту ааста. Дьэ түөрт чугаһатта. Түөрт тиийдэ баһылаах. Дьэ, оттон дьэ, биэниэ тиийдэ, аһаа тиийдэ, ээ уол дальше барда уонна. Өссө лоппайа биэрдэ барда, олохтоҕуна. Оо, хата тааны оонньуу туран тааны түһэрээр диэн уолбут. Уол быраҕаттыы туран. Уол улла дьэ. Дьэ барда бери хайын дьэ ытыстааны хайын. Дьэ рекорд дьэ барылары ситтэ дьэ. Лидер. О, кыра уолаттар молодец. О, Петя молодец, 75 алыхха надо. Кыра кэллэххэ 75 буолар. Аня уол барта. Бүгүн үскэйдээн дьэ бэтигэ. Оу дьэ. Вопрос. Аҕыйахын! Петя Протопопов иккис хомустаах. Яра уолла тааһын. Ыла үөриэхтэр видеолуга аайы көтөҕөллөр. Урут ыһыахха биир киһи таас көтөхтөрүнэ уола улуу киһи курдук көрөллөр этэ. Били киһи барыта көтөҕөр. Яра Ньургун Протопопов барта чөө баайдык баһылык аҕа баһылык аттыгар сүүрээттэр. Яра уол холку оператордар да иһиппэттэр. Вот таас көтөҕөрдүк камера көтөҕөрдүк. Араадьыса бутта. Дьэ, оо, дьэ кэллэ диэһинигэр кукуун эргийтэ уонна дальше бара турда. Уол холку эбит. Аха. Аадьа барда. Дьэ, аҕардылаа, аҕардылаа! 75, 63 күнэ ылаллатта, дьэ рекорд сүүскэ баран эрэр. Эмэдэл ылын баччараанан өрүһү эбэ өрүнэ биһи туораан кэлэн өрүһү туораан кэлэн баран манна медали оһох баран таҥныбах буолар. Медаль туһар уол киирсэ сылдьар, тыыппала уол буолуохтаах. Аҕа баһылыга Лев Николаевич Новгородов олох батыһа сылдьар. Хайгыахтара наада маннык баһылыктар уолаттарын олох. Да, кэлбитин кытта аҕа турда. Сүүһэ ааста. Давай, давай, давай. Сүүсүнэ биэскэ кэллэҕинэ Жара, о, уонна пыйта, уонна барда меди. Жара, сүүсүнэ биэс. Жара, 105, жара. Я молодец, орталай, орталай! Ньургун Протопопов! Ана он 105 олорто, спокойно! Молодец! Видите? Молодец, орталай говорит. Да, тут тохсунта Ньургун Протопоповка, махтанын! О, не буллата, да, уолаттар энергия берер. Олай пытахан қалар еникке. Да, молодец, Ньургун. Кирилл Ксенофонтов, дьэ, второйдар бар олох, жребийдер бары бииргэ хиэттиһэн баайдаллар. Ханало, мээчик курдук. Дьара уол барда. Оҕолор мэһэйдээмэн диэтилэр аа. Кыра кыргыттар онно. Күрэхтиин дьоннор илин кэлиэхтээхтэригин дьиҥнээх курдук. Дьара уол ол кэмҥэ аа-дьуо биээн миэтэргитигэр тиийэн эрэр. Бөлүмлэнэр Кирилл Ксенофонтаах. Ол биэнин аһарда. 75-кер, 65 киле ол бээтиттэн болтура бигөлбөх. Яаннаахтааҕа кэлэҕин уолга. Бу Хатас Боотура, Реку мото 200 хаһайына. Кыратын көрүмэн да. Торо хомустаахха бу уол кыайар уол суох. Дьэ, кэллэ. Толку олорон сынньан диэтилэр. До конца, да, до конца. До конца. Дьэ, олорбут атахтаах олор буолуохтар. Дьэ, сүүһүн өйдүөххэ наада. Оо, уока бүттэ, футбол түһэр ылла дии, оны батта. Ээ. Дьэ, сүүһэ харда, Андалиахай! Бэрда. Дьэ, 65 киилэ олортаттаах. Тоҕутаттах киилэхтаах сүүнэ метрин хаалла. 125-ке чугаһатта. Олох. Сытынан баардыкка хоох дьаво. Парка. Сүүсүүрбэккэ соролла дьэ. Олук уйаһалла да дьэ. Ол уол аргаайдык барда дьэ. Аргаайдык барар эбит. Кирилл Ксенофонтов Аргаайдык баран иһэр. Сара уола дьоҥҥо дикпиэн метр ааста. Аҕа баһылыга уолун хэппииттээн биэрдэ. Дьэ уону уол эмиэ Аркадий 100 метр бара тутта. Яра Кирилл Ксенофонтова дьоһеттон биэскэ тиийдэ. Яра сүүс бара турда уолаадьа. Оппа, хынылар мынаута. Турар хынылар. Тренер техникалаах киһи буолаллара. Яра сүүскэ тиийэн наада, Кирилл. Яра сүүскэ тиийдэ. Аҕардалыахын, уола аҕардалыахын. Сүүс метрин бэйэтэ киирбэт. До конца, до конца. Яра уол иһэр аадьа 125 метраҕа. До конца Бастыҥ результаты 102 Ньургун Протопопов. Яра 125-ке чугаһатта. Яра кытаат 125 баар да. Яра 125 арбыта. 125-кэ биир киһи тохтообута аһарда. Иккис миэстэҕэ тахсан кэллэ. Яна. Яра Ньургун, Кирилл Ксенофонтов иннин олорор. Сүүсүүбэ биэһин арда. Яра ол ол Турун баҕарар гынан баран дьэ, таас оҕурга кинини баттыыр да баттыыр. Көрдөххө, боростуой баһыйаалара курдук гынан манньыты. Дьэ, уол таһарды я. Дьаҕарта уонна. Дьаҕарта уола, ньоҕой да ньоҕой, саха уола. Дьэ, 105 чугаатта уол. Аа, дьоҕо, харахтар дьэ, көрбөккүттэ. Яра, 105 Үстиэн бар, уолбата, бара турда, дэ, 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 дэ. Да! Эра Аргалехин, Кирилл Ксенопантов! Иккис хомустаах. Да, уолга махтаныахайын! О, көтүү тэһитин эргиэллэр. Арааза хылайбыта ханна да хоу. Аллах, чэпчэки түһүгэр ылла. Дэ Аркадик сэгэн хаалан бара турда о. Дьэ да. Доо кэмҥэ Чапалов Дмитрий кэнниттэн ким тааһы дьэрэ буолуой? Николай Петров, разминкаланыан надо. Николай разминкаланыан надо. Икки кругу сүүрэр Аркадий. Эти берди таарыйа. Оо, уол тутта дьэ. Уол, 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 дьиэҕэ, дьиэҕэ. Биэни лаппа дьэр буолуохтаах. Уксабыт да. Дукумайбар эрэнэбин хайдар. Яра ол биэҥэ диэн олорбут, о, сибитикка таала үөрэ сынан таҕыстыбыт. Яра. Браво, чэпчэкитик, чэпчэкитик хаалан Максим Попов дьайыһар. Да молодец уол эбит, эми яаны олон лаппа кыргынан баран дьэ. Николай уол эбит, 125 ааста. 100 оҥоруохха наада Максим. Бэҕэс хорук туруорунан бу хатырык ыһыаҕар кэлэн 100 метрини тааһыт битимээ диэн. Бу молодец. Эй, ордорай биэххин. Оо, дьэһи тускутулар бу эйэгини. Тау ньоҕойон киллэрэн сүүһү дьэр буолла. Сүүһү лаппа дьэр буолла. Оны каратыр өссө аһарар улу. Оо, уол олорто. Иннин диэтэ. Ты молодец! Эрэҕэрдэлиэххэйин! Максим Попов! Дьэ, дьэ түһүлгэр махтан Максим, дьэ. Дьэ, молодец, дьэ. Аһой. Петров, Хатырык. Дьэ, бу мен Хатырык уола. Дмитрий Чепалов. Это барта Хатырыктар. Дьэ. Дьоҕунама Ньукулай интэриэһинэй буолуо. Дьэ, Дмитрий Чапалов Аркадий Көтөҕөмө уол эмиэ чөй бадьапчыгана хаалан барбыт. Дара ол аадьа тиийэн спокойно 105 метра тиийдэ, эргийдэ уонна төптөрө иһэр. Дара дара да ол. Тыыппалаах уол эбит, дьэ хатырык уола. Чепалов Дима, дьара. Дьара Дмитрий Чепалов. Второйдары ситиэххэ наада. Тоҕо хайда бу? Оо, хэттэ бескэ аларынан кэбистэ. Дьара. Эй, көҕүллээри гынна оттары. Эбит. Дьэ, барда, Дима Чубанов, дьэ. Сүүһү оҥорор буолла уол. Сүүһү аадьы оҥорор буолла уол. Да, молодец, Дима. Дима Чупалов, Аркадий Гергиев, Ленин уонна вот. А дальше барда. Үөрэ көтө уол Аркадий. Дальше, Герада. Поддержка. Во, олох сөпкө ылла, молодец таҕа. Во, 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 нараттан эбит аттан баран дьэ. О, хайда, үчүгэй үчүгэй олорон баран лаппый. Молодец, вот. Өргөдөл. Ай, красавчик! Дьэ барда Ньукулай. Ньукулайны оонньоомо, по-моему, оонньоо. Ньукулай биэни дьиэхтээх. Мин прогнозпунан. Ньукулай! Ньукулай Торопова, Ньукулай Хиндериэнитэ. Молодец, Ньукулай. Ой, сау хадыр. Таалык прямо төбөнүн көтө хабан түстэ. Ой, бырааттыы бырааттыы барар Николай. Яра Николай олох биэне тиийдэ баттар. Алты уолун хеттон биэгелер уулун. Эй, да молодец. Дьонун үөртэ күтүтэ сылдьар Николай. Яҕарда. Жол кэмҥэ түһүгэр Яковлев Станислав Семен Охоловка бэлэмнэнэ. Бэлэмнэр Семен Охоловков иккис хомустаах. Дьэ чугаһаатыбыт. Дьэ туох да дьэ уолаттар, кыахтаах уолаттар эбит олох халыннатына. Диэнтэн көрөн ким да килэр. Дьэ да уол кылбалдьытан иһэр. Таҥаһа хаба да үчүгэйэ муус маҥан. Киһи таас кэтэхпэт таҥаһа. Таансыга сылдьыахха итинник таҥаһы ийэтэр бычча. Харыстаан. Я молодец, тогда да ты палавал это, ты не махаджалла. Деді олохтоох бэйэн уолгут. Вячеслав Яковлев, хотор уола, дьара. Да уол барда да барда. Олох, биэн олох иннинэ көрбөккө ааста. Ага, дьара. Это он биһи көрдүүр, народ, требует. Я молодец, иттим истибэтим где-то да ол. Это он беске барда. Это он беске ол диэтте. Я дьон көрдүүр. Дьон барда. Киһи киһи көрдүүр барда. Ала, бахтан дьоҥҥор, бар дьоҥҥор. Оо, дьэ. Молодец. Ой. Эһи көрдөспөтөххө буолуоҕа быраҕаа иһиэтэ. Эһи көрдөспүтүтэ 15 метр дьоҥҥор. Яра хэмэнэ холопкап дьэ. Иккис хомустаахтар төрдүс представителлэрэ. Иккис хомустаахтар бары сүүстэн тахха метрэни иттилэр Я который рулит эбит. Стручков Павел бэлэнэлэр хатыҥары. Яра, оо, кода сүүрэ компонента тутта. Давай, кэккэ ылбыттаан. Баһылык как всегда аттыгар бар. Ол иһин элэ малы баһылыктаахпыт буоллар манна. Бүгүн күрэхтэһэн бүппэппит буолла. Сүүрэ уол кэлэн күттүөтэ. Эһэбэр холокко Аркадий Дыгыйтаран аадьа биэ метрин ааста. А уонна бара тутта. Яра. Яра, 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 яра. Ханныктан ылыннаатым. Ох, ох, лаппыйаман бара турда. Туох биэһэ ааста сүүһүн тиийиэххэ наада. Торуйдар бары сүүһү буолар. Сөҕүмэр буолбат да табы. Бары 100 метр. Иһиттэрэ Ньукулайга таҥардаста. Кэбистэ. Иһиттэрэ олоҕу сүөдэ. Күүстээхтэргэ дьэ тахсыахтара дии Бухатыырдар. Ээ, билигин тахсыахтара ол Я мас тардыытын тренерэ наада эбит. Элбэх уол баар эбит. Дьэ, второй курдук. Баһылык өйөбүлүнэн дьэ. Торуйдар сүүһү эрэһэт ылаллар. Өссө бэйэлэрин кытылы күрэхтэһэр буолуохтаахтар. Лидердэрэ 105 7, 102, 125. Хада. Хайдах даҕаны төрдүс миэстэ буолар табыллыбат тастааһа итиэххэ наада. 125 ардаххына второй мест второй күрэхтэһиитэ үһүс миэстэ буолар. Э, 105. Э, 105. Э, ол икки сүүһү дьара буолар. Лидер 157, этитта. Молодец! Ардылыхан 175 175 дьара буолар. Уол кэпсэтэ кэпсэтэ, хаһан дьэбин диир, баалгытта. Лев Николаевич, хаһан дьэбин диир. А, уол да уол. А, икки үскэ диэн бара турда. Дьара да, икки сүүларын өттө уол. Дьара да, ата, интириэһинэй буолуо Дьэ кыахтаах уол эбит, кэргэннээ уһуоҕа дуу. Вот в чем вопрос. Давай, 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 до конца! Браво, больше! Браво! Браво, браво! Эрги, эрги, ты, Уонна маннык өйөөн бараҥҥын бар. Өйөөн бараҥҥын. Атахтарынан өйөөн бар. Сискин бе. Олор, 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 олор. Уолда. Результаты истиэхпит. 200 хас эбитэ буолла. Лидер 200 хас эрэ метр Семен Охоловков иккис хомустаах. Я эдэркээн уолу көрбөккүт да. Олох кырыйааннаах уол, буйааннаах туон киинэ суох быһыылаах. Били маан кымбар хапсаайдары көрдөрөр уол. Хатыҥ арыы, тустуу. Дьэ, туппалаа халаа Уол үөрэ-көтө 25 метрин ааһа барда, биэһиҥэ чугаһатта. Ньукулайбытын хитэр буолла. Дьэ, молодец, биэни харыххалаата. Молодец, ахар, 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 во, во, во. Барайс, барайс, о, красавчик, дьэ, Таҕынан бериннэ бу. Купаров биэн киирэрэ ол было. Бээннэр икки бүк ыйааннаахтааҕы көрөр. Көрбөккүт да бу. О, биир барыы. Биир барыынан 75 метр, көрөр. Кым көрөр? Хоньомот да Эй, красавчик. Хада көрбөккүт да, хада биир тыынынан да. Эҕэрдэлээ уолга! Уол, түүгэр махтаа, махтаа! Уол. Дьэ, көрбөккүт оскуола оҕото. Дьэ уол ылан эрэр, лаппыйан эрэр. Бартыһаал оҕото. Салхаал ыраахтан күрэхтэһэ кэлбит бу торуйда уонна бартыһаал буолуо. Соҕуруу эҥэртэн соҕотох представитель. Соҕурууга хотулартан толлоллор быһыылаах, олох көрбөттөр. Яра уоларга айтыктыгы иттэнэн сүүрбэ биэһин аҕалла. Эрдэ таһыныман. Яра этэткээн уол. Оскуолатын бүтэрэ илик буо, онус эрэ кылаас. Быйыл 11 буолар. Дьэ уоллара, бартаан бааһынайа, кэргэнэ суох. Сүүс метраҕа биир хаамыынан барар буоллар эппэтэ. Да, аҕай рекорд. Ана, олох 100 метраҕа олох Хана олохтоох үкүтү бардалыктаныта. Эле жатахыныакка дьэ. Туолаады 100 метраны биир күнүнэн барар дьэ. Айттары 100 сүүрбэ бе. Аа, бу, көр. Аа, Аха, кытта кытынан болду. Турар аханьана бу олорон эрэ дыгыр. Бараргын бар диэннэр убайдара. Аа, олох киирэн биир көрүлэ. Яна. Яра, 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 ол 100 бин олорокка наада уо. Молодец. Туран эрэ хайана. Айкала гурус колока сискэ. Ай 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 ай. Яра 100 бин тугатта ол Өссө барабын диир. Хас буолла диир уол. 100 бин эрэ дуо диэтэ уонна бара тарта. Дьэ, ол Ала, дьэ, дьэ, бары да диир. Биир тыынын да. Айкала буолаары, 175 метр. Өссө тура барар сылдьар. Yola таһынан биэрин да, айкала, 175. 200 метр биир тыынынан барар. Толя. Яра. Яра на ол 200 кетті. Яра. Қанша дейін? 200 Яра. Аңардары қайда, дер олы. Яра кәлі онна Леонид, түйді алмақтан әрі. Яна, соғыттан ол. Биир тыынынан да. Жана, жана, жоңғар мақтанайын орокка. Илиилер ол. О, молодец. Жана, молодец. Туға қабылдан түрі болды. Жаңа қолына кәлем манна бар қатыр қотай болды. Күйіс ровно. О, жаба хақыр кіттірі. Түйрі кәлейді. Иіп кебетті. Үйәкчиттер. Колайбат үйәкчиттер эбиттер. Айтты. Молодец сен. Гера Дорофеев Александр. Лидер соревнований. Түт көрүк бастан иһэр уол. Яра да уолгут лидері. Убайдарын кыттылан иһэр. Айтақ брат. Яра ол барта. Ну, молодец, барар да барар. Ким буолар эбит? Олох, биир да көтөр кынаттаах дина харбат ымыр саахай хайына. Аха, диэн бар. Ол барар да барар. Дьокуускай быһылаах, Дьокуускай формалаах сборной, Дьокуускай куорат сборной формата. Дьэ сүүскэ тиийэн баран хынньанна Дорофеев Саша. Онтон бу иннинэ уоһэт таһаастаах оскуола оҕото үһүс миэтэрэ биирдэ да хынньаммакка олорбута. Яра. Яра лаппыйта ол, лаппа чүтүгүн Олоҕо барта. 100 метр барта жарада. Манна 200 метр албада. Бастыркы бары болғады. О, то қамық қынады. Лидер буолаарды, лидер. Барда, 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 барда! О, дьара, дьара, да. Давайте военный гвардия. Аллара олорма! Аллара олорма! Дьара, дьара. Уон барда, барда. Дьэ. Молодец. Дьара барда. Дьара. Күүскэ. Кем бара? Дьара дайкин надо. Дьара 5 метр хайан да барыаххын наада. Дьоҕойдаан туран 5 метрини. Дьара хаһытаан берер, хатыртан аагыта. Уогутар күүр күүс эбит. Хэнэтэр хэнэ. Яра Саша Доропей молодец! Давай. Саша! Саша! Молодец, еще раз Дьэ, төрүккү даҕаны секунданны ыйдар. 205 метр да халаата халаата да хайка да 205 метр авара. Иске да бахай дия да хабуа. Да, он ойдо надо. Ала пас метр барыта бар ол. Молодец! Дьэ, О, Никола, Никола, а. О, бар, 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 бар. О, о. Оо, оо, оонньоҕойдоон баран эрэр дьэ. Чугаһатан эрэр, чугаһатан эрэр. Үс сүүскэ чугаһатта, оо. Оонньоҕойдоҕор, илдьэр уол үсүү. Илдьиэхтээх Саша. Ханан биэрэр үсүү диэ уол. Кыраҕалла. Уол баран да барар. Оо, молодец, чугаһата. 300 метр баран эрэр. 300 метр кэллиги почти. 300 метр кэллиги почти. Үсүү хантайса. Түптү барар. 300 метрны бидде барынca олорон сынньанан эрэр уол. Атас. Ээ, даманы улахан уойдар бараллар диэн. Токкуотуон наада. Оо, билин дьэ өссө улахан бөҕө туттар киириэхтэрэ. Лера уоламмыттан ылла, тугу эрэ толкуйдаата. Эвли сиһинэн таппытта. Ула туран кэллээдэ, хаалан барыста. Оо, көтүүтэ! Барта уол! Лера! Саша Гребеев! Уолгутун! Лера, Саша Гребеев, махтанар, урукку. 500 метр Финалга бастатылар. Хатырык хотуолга. 300 метр. Ханатыр 300. 300. 301. 301 метра. Олохта. 301 метр. Дяда. Саша Дропин молодец. Дьэ. Дьэ ол кэмҥэ таххан турар дьэ хатырыктар инникереллэрэ Анатолий Тимофеев. Дьэ абарабын киһи Ньукулай хасык кыймаады ыһыаҕын кээһэ сиир. Дьара Толя Тимофеев аа-дьо хааман иһэр. Аа-дьо тулуйтан хааман иһэр. Чүмпэбис. Диэн Дьэ да онно да үчүгэй күрэх баар буолла. Эр дьоннор тугунан итигэ абсолютнайга оруттарар эбит. Супер приз күүтэр. Дьэ уол сүүһүн иттэ. Аны иккитэ кэлэн барыам. Эттэххэ боростуой. Яра, Оля Тимофеев А дьэһэр. Дьэрэ уолбут аа-дьоҕалла 105-ин аҥара буолла лоп курдук. Дьара Маан кыра уолаттан икки сүүһү барбыта барта, кынньаммакка. Дьара Толя Тимофеев дьэ. Дьара икки сүүһү чугаһаата. 200 буолла, дьаны 100 хаалла. Биирдэ бараман биирдэ кэлиэххэ наада. Уола кырдык аһарыахха наада. Яра oldu Karaner 225. Икки буолла. Дьэ, онно тиийэн наада. Дьэ, онно тиийэн баран өссө аһара барыан наада. Дьэ, олборда 200 диэнин 300 метр сыл туруоран баран дьэ Ураа барыы барда сүүрүү былаастаан да. Ураа барыы хара сүүрүү сүүрүү Оо, сүүрүү Көмүччүү надо дьэ. Өссө олор эттаа, ону иде каада. Иши арта. Я, ол сылы оругунда. Били олар кирди диэнде. Эра орделехен уогунан. Готовили тебе перед Марокко мактан О, молодец! Жау каңга Бувайдара Андрей Дьяконов. Дя. Бу бувайдара жубахары. Жара Андрей Дьяконов барда. Андрей быһыы таһамааны Чурапчыга улахан күрэххэ кыттыбыта, опыттаах команда таас күрэҕэ үөрүйэх буолта. 303 метр 80 сантиметр Анатолий Тимофеев. Биллибэт. Лера, Андрей Дьяконов аадьа уже 200 метра. 500 биэнде. Ортас 500 биэнде. Уу, ровно ара. Я вопрос. 303 метрэ 10 уонна 301 метрэ ровно. Хо-хо кэнниттэн 200 203 метрэ 6. Э, солуттан хотторор буолла дии. Хайдах буоллугут? Үс сүүһү диэн наада. 400! 400 Дьэ. Икки сүүһэ дьэ буолла. Билин өссө биирдэ кэлэн барыан наада. Онтон өссө төннүөн наада. Вера 200 метрге тиийэн олорор, Ойнонор, дьэ уонна 105 метрге тиийэн олорор. Эр дьоҥҥо абсолютно ох саатыытыгар күрэх буолар. Валерий Викторовичка кэлэн хоруттаран эрбэктэрэ. Бириис олус улахан, олус наадалаах оһуобай бириис. Вера Андрей Адил баран иһэр. Вера 245. Вера барар да барар. 205. Дьэ уонна мантан онно тиийиэххэ наада. Уонна өссө 5 метрин төптөрө хааллаххына. Аа, вот эттэххэ боростуйура таһаарар. Окко да. Воздушный шарик буотах буоллаа дии, өрө таххар. Эр халааны киллэрэн туохпар күүскүн-уоххун эһин эргиэ биэриэххитин наада хаһытаан. Оо, хаһытыахха наада, оо, хаһытаан, уһутаан. Эрэ, эргитэ биэри уолгутугар. Толу сүшэйдик ылла таан аллараттан дьэ. Оо, дьэ, оо, чаварта, 275 буолан эрэр. Дьэ, бухатыырга дойдулар эбит, хатырык диэн. 300 метрин таскайдыы. Спокойно. Яра барда уол дьэ 270 биин арда. Үс сүүскэ чугаата. Дьэ, дьэ уонна ханан бири кыына хана рекорд балар гына. Үс үс сүүрбэ биэһи дьэрэ уолу. Үс үс сүүрбэ биэһи баалыста итте. Дьэ, уол итте, итте болу. Дьэ, ордалан! Дьэ, бүгүн түмүк таһаарыахпыт дьэ, маны ким кыайара биллибэт. Туох хайдах буолар. Андрей Дягилев! Яра туттарар! Хатырык нэһилиэгин аҕа баһылыгын бэйэлэрэ толорооччу Артур Егорович Ноговицын Яра уолаттарга Я хатырыктан кытыйда уолаттардаахпын диэн уолаттардаах иккис 300 метрини уолаттар икки тураллар 301 303 309 да абынай Киһи боппат Кистээх бухатыр уолаттар маналаалар эбит Ор иһин соҕуруу уолаттар кэлбэттэр эбит быһыыта Дьэ, ситимин аҕаттырыаххайын! Уонна уопсай түмүккэ Добараларын ааттыахха Бөлбүл ыраахтарын кыттыбыт дьону. Уэттис места таҕыста народ уола Николай Петров Это Умирычкалаах. Үһүс места таҕыста. Хатырыктан эдэр кэскиллээх Александр Тропеев! Разом наградылыбыт. Кинилэргэ строительная компания ГМ Групп директор Гуляев Михаил Николаевич. Бар. Дьэ, дьэ, блин. Уолга үс миэстэ таһааран дьэ. Оттохотта үчүгэй медаль. Оо, үчүгэй. Медаль иккис, хапсаҕайга иккис, таас көтөҕүүтүгэр иккис, уопсай 33 очколаах Анатолий Тимофеев! Хатырык тэрникереллere, дьэрэ. Билии туттарар олохтоох дьаһалта Хатырык нэһилиэгин баһылыга Елена Толачу Артур Егорович 30 тыһыынчалаах учур быһыыттан сертификат Ситка үөһэт табаар этэ. Уонна чемпионат ылла. Мас ардыытыгар бастакы, хапсаайга бастакы, таас көтөҕүүтүгэр бастакы, 33 очколаах. Дьяконов Андрей Хатырык! Киниэхэ бүгүҥҥү күрэх генеральный спонсора строительная компания «Талбан», генеральный директор Федоров Андрей Сергеевич. Өмір биир да куһу олох аһарбат ымырса! Анатолий Тимофеевка уонна Александр Тимофеевка Хатырык чулуу оттарыгар Уруй! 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 Көрөөччүлэргэ барҕа махтал! Дьиэҕэр олорбут ыалдьааччыларга уруй айхал! Эҕэрдэ, молодецтар! Күрэхтэһиибит этэҥҥэ түмүктэннэ. Бүттээх үчүгэй өттөн күрэх буолла. Хатырык Ходойоттон бастакы төгүлүн ытыллылар бүгүн Былырыын буолуохтаах этэ дьиҥэ. Онон кэккэ биричиинэлэринэн буолбатаҕа. Онон быйыл дьэ бу ыһыахпытыгар оҥоробут диэн сыаллаах-соруктаах оҥороммут оттон бүгүн үчүгэй баатыр түмүктэннэ. Онон кыайыылаах-хотуулаах уолаттарга махталбытын тиэрдэбит. Эҕэрдэ буоллун. Маннык күрэхтэһиини кэлэн кэлбиттэригэр. Онон хаама үчүгэй диэн хатырык уолаттара. Барыта пьедестал, барыта хатырык уолаттара. Онон бэйэбит уолаттарбыт кэлбиттэрэ элбэх суолталаах буолла бу күрэхтэһиитигэр. Ол кинилэргэ баҕарыа этибит инники туохтарыгар спортивнай карьераларыгар өссө үрдүк ситиһиилэри. Уонна бүгүн биһиэхэ манна бу күрэхтэһии тэриллэригэр элбэх элбэх күүс-көмө буолбут. Ону кинилэргэ махтал сурук туттарбытын көҥүллээх. Бүгүн өттө бу комментатордаабыт биһиэхэ Дмитрий Барунан Иван Васильевич. Пожалуйста.